Propolis de què? Yo le digo, la de vino. La de vino. ¿Qué le llamas tú a eso? 15. 15. Pone un vino. Perché non sapete leggere un link, sentire un po'. En gewoon boven op de hoofd. Janken als een kindje gewoon een klein beetje. Die gaan ook echt wel bak op. Io fare as viagens, i que fas tu que m'emmendai. A dins un grupet de tres, més no sé si farem res en lo que hi ha en el costat.